Trí lú híon náid bew an tamadóir siúla go minneop níl mé gíre dul haar gá núméad díag so tá me ag taimáil ag ámáil fáilte nuacht an léad an 16 fichiad mi a Broin 2016 déirdaoin tám agus bainean mór scéal an léineh le Donald Trump ar gara Donald Trump an tuachtarán agus séir atá gceist aige inniuh ná chóras Cánach na Stáit Aontaithe a leasú ó bhain. Féidir ach tugtar le fios henne féin nach gabhróidh an Athchóiriú seo le héine ach na daoine is saibhre san na Stáit Aontaithe. Ní is agam phleanna seo an éachar ach Billeog le pointí pilléirithe más ce dúchtom sin rá agus ní léir an éachar cén cód Cánach a heasantaí bhíorte. Níor heisí Donald Trump ráitis Cánach féin go fóil agus fágann sin nach bhfuil is a géine an rachaí an leasú seo chun a leasa féin nó cheartm leasú úsáid an Athchóiriú seo chun a leasa ach glactar leis gurachaí ach déir chúntóirí dúiltaí na chúntóirí éonrad a rá ina le. Seo é úr na cinneúna don na seabhaic sa Pháirtí Poblachtánach. Go háirithe siúd cuairim leo an teastanamh náisiúnta. Tá sé mar tá sé an rial damhanda nithe, na rial daingean don na Poblachtánach nach gcuirfear leis an eastanamh náisiúnta. Cathe go gcuirfí an scéim nua seo leis an eastanamh agus dá réir sin bhaighear na seabhaic eastanamh mar a thugtar arab rabha cinúintí an idir a nílseacht an Pháirtí Poblachtánach a riomh bháin agus a nílseacht do fealsúnacht an easanamh. Is a go dán céir de gosach as ach ar nóta faitís orthab go natfaí an teastanamh. Tá sé húsins na silún henne féin is chosúil. Sin. Is ahre nó radacach é seo fiú mana bhfuil séach leathan nach bháin. Rachar sé chun leasa na saibhir go súntasach ach níor bhíne an tuachtarán Trump cé mar a bhaoineofaí an plán seo. Is cosúil nach bhfuil an túsal Trump i géirí ach forbairt a thuispeint raibh warc na géad chéad lá den uachtaránacht. Ní féidir leis na
cumadaí Bille Sláinte an Uachtaráin Obama a ligint in nearmad. Tá siad rééis a dréocht de a dhéanana den Bille Sláinte agus is chosúlinis go bhfuil tacaíocht feite acu ó chumadaí an fáirtí. Mar sin féin tá siad ag ofráil tarscailte don na Stáit. Sagm céir dhéonhas na tarscailte seo. Ach más mai leis an lucht measartha an Bille sin más mai leis na measarthaí an Bille fuaifar é. Ní gá ach mórmh beg, gus cuma cécho beg, áil I deach na neanadaithe, agus rachar sé rai. Bhí na cumadaí lánach I mlochail an achta an bhí seo caite. Ach feicimid an plean a bheoite ríis. Chua Trump os cóir Seoirí agus thug siad sro nó beidir tuile bhí cheart rá ceistena ó na Seoirí faoin phlean. Ach beag fleagra a furas. Ag fannacht sa teachbán agus chuige nachmhainach muid sa teachbán cén scéal le Jared Kushner. Well, is cosúil gur bhé buc mór Israelach faoi deara fás Jared Kushner mar gnó. Ras Steinmetz, 3 bliana is chuige d'aois, bhí tí féarde, agus idir an dálín tá cólacht Kushner tréis dála airge de hiilih as dat réadach, pakul sílim I Nuacht. Tá an tín ag cóirthaíocht. Sa chás seo is cóirtha 7,000 tunna é. Gus sé tá sa teachtareacht níl sé saléar an fictor téarhain ná iompróir éarárthach. Agus tá an tín ag seoladh teachtáireachtaí go dtí a cóirsanna gur chuacht bhuiir iad freisin. Níl is agam anois céad na cóchtaí móra bhuiir na léitheanta seo ghlacam leis go bhfuil cabhlach mór ag an rúis go fóill, tá ceann allmhór ag na stáiteantaithe nó. Agus seo chugainn an tín anois. Ann Coulter. Ní rá liom Ann Coulter. Duine I den is grísóirí seo a daíonn leo an lasar a chur sa bharach
le feiceáil céir de seachas as sa chuma leo faoin domáiste. Agus caiim mé rád an na gríosóirí seo idir ran cultúr agus Donald Trump agus Rush Limbaugh agus Nigel Farage agus Marine Le Pen tá dain hir i chorthar muoile daoine atá waithid a peibliocht cogaí a thosa siadam. Cibé tá an cultúr cuairte Berkeley, Ollscoil California, Berkeley. Agus tá si tríis cuidhádrach feidbliocht a Harrington féin is cuma léiche ar nó níl wethe ach feidbliocht. Ach tá si déanana seo margheall ar wethe is saoirse cainte. Agus is si an cultúr gáir hlógaí agus rusk chathe an me het deise alternaí. Tá siise ag treidir san saoirse cainte ach níl se soiléir i néachar cén tíirse atá teastar bathe ach bháin saoirse gríosathe. Mar a dúirt an bhreithimh na chéantó hin bíodh saoirse cainte ag gachéine ach ní honan sin agus rá bhfuil ceadig duine rihisteach a Victorlan agus tine ghlóoch i mar gotha. Well, an mai sin a chugad sa chóré hui. Sin an dáno méideag ach thosa méile sa góré hui. I críoch nóid é sin sula leanna mé mar a raid mar sin. Tá na dromaí á móla sa chóré hui. An bhfuil cogad ar tíbris amachán? Deacaid a rá. Ghairm an tóchtar an Trump na céad ball de cheanad na Stát Aontaithe chun cruinniú ólais a thuirt dóibh sína chóaireacht chugaí an teannas idir na Stát Aontaithe agus an chóré hui. Idir an dálín tháinig fómhaire Meiriceánach lán le dúrachán Tomahawk go bharnaisce sa chóré Hess. Tá na stáisiún Petril sa chóré Hui dúnta síos I bhíonar se ráflaí go bhfuil rialtas an chóré Hui ag stuc charnú focail tabaim. Cáim focail seo lorg go miniisce. Ní gá don bleanú tá sé aga mar ríis bheosla an focail a bhí weim, so sin méid. É nocail nuainneamh for ardolaí, well tá sin agam, sin duine héan samach san nuithe ag brúise chloig na daoine. Ní lia duine ná tóirim, nach deasa sin, ní lia tír ná nós. Cnúáil, scríb mé cruáil an seach, cnúáil atá geiste. Déanann tú cnúáil nó nach níanann tú á bit a bit. Más duine ógú tá ag teacht I níos is heascartachú
fáslach nó sutere. Má dhéanann tú de réir áirdathe is duine géiliúlthú. Is an an effort agus achasán agus cuimhníigi ná hafríigi áhfuilí an leanamh. Sinné sin. So sinna méid, tá stoile gom gur bhain sibh tainna bheas sin, gorólam sibhar de cínt, Nuacht gailge, nuair agam, agus go mbeidh muid a chaintlí chéile rís ar a bhád. Idir nálín guim rat dé ar bh déir. Sláinte.